pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sekango social media hayaka ba YouTube tai WhatsApp ro ani kaisa video kale pana thangpu samana video viral mani akono tinang kisa clarification baginai tini media romang dikha ko pula nang salamusung a video ka belai no kesam abo thangnai bisini November hayaka December talni khana ajarawa khoroksa ani angphai klayo bungga omri de borma bini kami ke borokathal hati o bini kale pana thanginai sing kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti o request khaike ang kisa jamai na khobino sing kisa tong thog ang tabo saramusung ke dofani samung tang hunai je kaile pana thangmanliya kaisa birthday asemen pana thangmanliya abo haito ni meya borong live for nini dofani samung no kari politics no kari bo jotoni no kaisa personal life tongo angke pana thangai musama baile ani abo hai kuno mungsa chaya nungja yang tai kaisa kok sanamusung boni sikang je ang khoroksa tabu political leader hne aba dofani samung tanga hne sinejang sikang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar bekerengjang tongo program lo khaya phon ang borbai kokdung bisingti rok ang malai tongo kokro sai tongo ngang ro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader hai ke bati promotion adong boni sikang khoroksa artist tongmani ke artist samung je singno jaga thangka ke singno sinemu jaga je musanai resabnai bodol chhne ke kaisa musam viral ngoi tongma ke comments khainan ko ya haime khok sitrakari kok saran ko ya ang kebamo nukha je social media ro je YouTube ro je comments khainai maximum no fake id sanamja tai fake bung sram nai YouTube channel khulogoi nai je aro dofani samung tangai dofani khorang tipuri khorang amtiro hni kebamo channel sramja tai aro kebangma baksa ni bagi bo kaham sare bo tongo baksa ngetai kebangma je hamia sanai hamia kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rok na maybe borok sakbai thangno kefek mani bai chawi gdal jak borok na nge kebangma ro amake saya selemen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo rok no ke borok kaisa no borok share khaglak phiaba mungsasuk sebman kaya susi bela man ka apur ke dolai sina tai sini borok bo buci thing ahai no angko khala sini borok da omuda bong ni greater development ideology omuda khorsa neta ni to mung hai dai kemang kok sitara ro khai merok saka ang pori bunai kya je mansa ang pheba obunang dukhunang uje sini borok rok kaisa je kokno ek na na ya kokno khe ek layo ka abunang koinai lupurong no boje norok mohai khlaiman amno mothak ditai aje upload khainai ang borno saramo so kaise YouTube ni kaise ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video nang share khaimai ha ka upload khaimai borno ang naikhang ke borno naitu karane ni jora asung nangla phiaba ang mohai khlaina musunya tang borno asung koina musunya omhai video ro mono share khalaya tang belena sanai tai omti rong nam muthakan sanai